Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu angka donganku sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Tatangihon ma jolo hata ni Debata na gabe songon bohal ni partondionta di bagasan tingki on. I ma na tarsurat di Rom bindu 13 ayat 14. Alai solukhon hamu ma Tuhan Jesus Kristus, jala unang ma sarihon hamu dagingmuna laho manungguli hisaphisapna. Tetapi kenakanlah Tuhan Yesus Kristus sebagai perlengkapan senjata terang, dan janganlah merawat tubuhmu untuk memuaskan keinginannya. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Na marporang do hita ganup ari di portibi on. Alai ndang na marporang secara fisik be. Alai na marporang do hita maradophon angka na masa di partingkian on. Ia parporanganta i godang. Molo ndang adong persiapanta, molo ndang taperlengkapi dirinta di tongatonga ni parngoluonta on, boi ma hita gabe korban, boi ma hita gabe i ma nangkaningan i mate di parporangan i. Alani ngolunta on ngolu na marporang do. I do na nidok ni si Paulus tu Rom, bahwa hidup ini, hidup kita ini diibaratkan seperti pertandingan dan seperti pertempuran dalam hidup ini. Na marporang do ngolunta i. Alani didok si Paulus ma, solukhon hamu ma. Dia ma i? I ma senjata rohani. Solukhon hamu ma. Dia ma didokkon sisolukhononta? Didokkon solukhon hamu ma Tuhan Jesus Kristus songon na gabe bohal di hita. Asa unang ditait portibi on hita. Asa unang madabu hita tu pangunjunan, tarlumobi ma tu angka hajahaton-hajahaton. Ndang apala nigoaran di hamu angka dongan di partingkian on jolma na so mangulahon, jolma na so maringanan be di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Godang halak Kristen na gabe mangulahon dosa. Godang halak Kristen na mangulahon kejahatan, bahkan pembunuhan. Mereka tidak takut lagi membunuh. Mereka tidak takut lagi menganiaya. Mereka tidak takut lagi memperkosa. Mereka tidak takut lagi memukul. Dan mereka tidak takut lagi melakukan kejahatan-kejahatan. Bahkan pengedar-pengedar narkoba. Bahkan taida rupani godang na patupahon illegal logging. Alani aha? Ala ndang be Tuhan Jesus disolukhon tu roha dohot tu pingkiranna nang di ngoluna. Tetapi dia sudah melihat dalam hidupnya, yaitu perlengkapan-perlengkapan badani. Nunga arta ojahanna, nunga pangkat ojahanna, nunga portibi on senjatana. I do umbahen na godang hajahaton i. Alai di bagasan turpukta on didok do tu hita, dipasahat do naeng na marporang do hita nuaeng di portibi on, alai ingkon solukhon hamu ma Tuhan Jesus tu roha tu pingkiran, solukhon hamu ma Tuhan Jesus di keluargamuna asa unang mago. Tasolukhon ma Tuhan Jesus songon modal di hita. Tasolukhon ma hata ni Debata songon na gabe hangoluan di hita. Asi roha mangida keluarganta i na sai mangasahon gogona dohot pingkiranna. Asi roha mangida i ma hita jolma na di portibi on holan na mangasahon pingkiranta. Alai molo halak na mangolu, halak na manolukhon Tuhan Jesus di bagasan ngoluna, dia akan menang dalam segala perkara apa pun. Dipasingkop Tuhan Jesus do i. Molo pe ingkon hansit dagingta on, molo pe ingkon mangae hita, molo pe ingkon pait adopanta songon Tuhan Jesus Kristus na mangae, na mangadopi angka hamaolon i, tetapi jawaban yang terakhir, kunci kemenangan hanya di dalam tangan Tuhan. Holan di bagasan Jesus Kristus do. Alani i tapeop ma, tasolukhon ma Tuhan Jesus di ngolunta. Amen. Mauliate ma di Ho Tuhan. Ulos ma hami Tuhan mamangke goarmi, manolukhon Ho Tuhan di roha dohot ngolunami siganup ari. Amen.